ena Mheshimiwa Kibaki. Nĩ ũla tũneenea thara tũtovitha. Yes. Mheshimiwa Kibaki aĩ mũu vanini. Kwa ũla wa acting ta president ũvindĩtwe nũ? Nĩ Mheshimiwa Kalonzo. Stephen wa Kalonzo wa Musyoka. Kwa ena experience already ya kũtongoesya. Ona syĩndũ ingĩ, ita sya Kenya, nĩwĩsĩ ũndũ syaĩle kũtongoew'a nĩ kana maũndũ maseũve. Na nĩwĩsĩ kũneena na nthĩ sya nza nĩ kana tũete partnership na investment va Kenya. Yes. Yu tũsyoke vaa va we kwĩyũmbany'a. Wĩyũmbanĩtye nesa, na nĩwene na partners make ala ma United Opposition. Yo ĩvinda yĩĩ, ĩkunda ĩ, kana twasye ĩtava ĩ, ĩ vala yaĩle. Nasye ĩtava nĩ yitũ. Ti kya kĩmbithĩ. Angĩ me tayari ĩ kũmũkwata mbau. Lakini lazima kĩla mũndũ athi kwoo, athi aketie, asye, "Ninyi kwĩka ati kana eke ata?" Andũ makwatane. Na twĩna vinya wa andũ amena Gachagua, ndasya Gachagua, ndasya na ũndũ masya, aete milioni 8, ĩtũ tũiete milioni 4, tũthi ova Western tuete milioni ingĩ 3.5, nũndũ kũu Western ĩ, tũilyĩ naĩ, twĩona Eugene Wamalwa, twĩona Natembeya, twĩona, etawa ta, imwana ingĩ ta Sifuna, twĩ o ĩmwe, tũteweta au ailyĩ vana, au aũngamĩle va yuyu, maũndũ maseo. Yes. Paya tũvika mwai wa thanthatũ next year, ũkeona ũndũ ĩ, andũ me troop ĩ, mokĩte vala vaĩle. Nũndũ ithyĩ twĩna ene nthĩ, na twĩna ene nthĩ. Yes. Kuma finance bill, ta Kalonzo atũ advise nesa. Tũngamĩa wananchi, tũlee finance bill, na twakũna no. Tũithi kwa Gachagua, twasya tũithi ũthulumu mũndũ ambaye wetisye kura na alikyo kĩvĩlanĩ. Kuma makita mũtũmĩa malikye kĩvĩlanĩ, na nĩ mwaimwĩkya nza. Kwoou naitũ twakũna no. So, ithyĩ tũngamĩte na mwene nthĩ. Ona syana ii sitũ iyathwa na iuawa. Ama kwasya andũ makũna isesi sya maũ, angĩ measya mũndũ atengea polisi nĩ, no atha kĩsasi ũae. Syĩndũ ta isu iyaĩle. Kwoou twendaĩ tũngame na ene nthĩ, na tũtethya, you know, kuhakikisha ĩ, vandũ ata economy ĩseo. Kĩla kĩũtuma wona imwana na youth maiteta mũno, nũndũ ĩ, mũndũ amina university na graduates ma university ala mo graduate, mana ma graduate mwai wa kenda. Vai vandũ methi, kwĩ mawĩa. So Kalonzo nĩwĩvangĩte kiasi cha kuhakikisha kana akaete industries va, akaete partnership na nthĩ ingĩ va. Ve ĩvinda ĩ twambĩĩe ngalĩ ya Kenya. Twĩmosyoka vau ingĩ, na ĩ factory ĩ va Thika. Ĩ, no tũthi, tũkevanga, ũkesa kwĩthĩa ĩ, nĩtwambĩĩa ĩ, syĩndũ ila syaĩle. Ngewa ya kũkwata nesa syĩndũ, we yaku nũ ng'eitu, yu wĩwa ndĩsine mwana wao, ndĩsine mũũme wao. Nĩwe tũteea mindo itũ ya Kenya.